Bu nasıl bir mantık, bu nasıl bir vicdan, bu nasıl bir ahlak yapısı? Ben 14 bin lirayla 2 milyonu doğalgaz elektriğe verdim. Ben o 2 milyonu 30 gün nasıl geçineceğim? Bana onu açıklasınlar. Bize layık görülen 2 milyar zam. Yani 4 kişilik akşam yemeği parası. Ben emekli olurken altımdaki arabamı sattım. Prim yatırdım. Daha arabamın parasını geri alamadım ben. 1 kilo meyve 80 lira. En ucuzu. Peynir, zeytin, süt, yağ, onları zaten saymıyorum. Ben BİM mağazasına giriyorum. Emekliye de bakıyorum, elinde 2 parça. Böyle beğenilmeye bakıyor. Ben 56 doğumluyum. Bir sürü hükümet gördüm. Tansu Çiller, Bülent Ecevit, Turgut Özal. Ben yabancıya bu kadar değer verip başımın üstünde yeriniz var, gitmeyin, alın size market kartı, vergisiz dükkanlar. Yabancıya bu kadar değer verip kendi milletini bu kadar aşağılayan, 2 milyon zamla bizi aç bırakan insanları Yüce Rabbimin adaletine havale ediyorum. O er geç bizi açlığa mahkum eden bu insanların cezasını verecektir. Er geç. Yaşayacağız ve göreceğiz. Vallahi haksız yere yavrum. Kaçıncıya? Esenyurt mu ne? O tutuklandı. CHP'lerin ne kadar varsa hepsini tutukluyorlar, kayyum atıyorlar. Biz konuşuyoruz. Bizi de atsınlar madem. Her şey güzel olacaktı. CHP'ye fırsat vermiyorlar ki. Hepsini o yönetiyor. Tek adam yönetimi olur mu? Olmaz yavrum. Bak emekliyim, Allah belamı versin, yetmiyor maaşım. Ev kirasını vereyim. Evim vardı, sattım, yalan yok. Felç geçirdim. 5 sene önce sattık. Şimdi 12.500 olacak, 15.000 lira, 14.000 lira ne? Onunla ne alırım ben? Ne geçinirim? Ev kirasını vereyim. Elektrik mi, su mu, doğalgaz mı? Yazık yani, haksız yere. Ama kendilerinden olunca hiç etmiyorlar. Kendileri, tövbe yarabbim, şimdi bir şey diyeceğim demeyeyim. Biliyorsunuz işte. Kendileri beraber oluyorlar onlarla. Ülkemizde insanlarda adaletin haklı bir şekilde, eşit bir şekilde tecelli etmediği kanısı var. Çünkü neden? Bir tarafta bir beyefendi yaya geçidinde geçmekte olan hanımefendiyi hızlı bir şekilde çarpıp öldürüp 2 gün sonra serbest bırakıldığı bir yerde ya da sen bendensin, senden bir şey olmaz, hadi seni kayıralım, ayıralım geldiği noktasında bunu insanlar hissederse hukuka açıkçası güven kalmaz. O zaman da ülkemizden soğur, üzülür. Dolayısıyla bence hiçbir vatandaşın bu duruma, bu psikolojiye gelmemesi gerekiyor. Devlet büyüklerimizin iyi gözlemleyip bu durumun ortadan kaldırması gerekiyor. A, B, C isim fark etmeden hak neyse o yerini bulması lazım. Hukuk herkes için geçerlidir. A parti için ayrı, B parti için ayrı olmamalıdır. Ortada da bir suç varsa haklı bir şekilde, eşit bir şekilde, adil bir şekilde suç cezasını bulmalı ama adil olmalı. Yani üstünü kalın harflerle çiziyorum, adil olmalı. Yoksa halkımız üzülür. Bu halkı da üzmesinler. Ekrem İmamoğlu da dün yaptığı konuşmasında eğer hedefiniz ben isem getirin sandığı, Mert olun, yarışalım şeklinde bir açıklama yaptı. Yani ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsam onu keşke 2 sene önce, 3 sene önce seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine aday olmasını isterdim, beklerdim. Serzenişinde haklı olabilir kağıt üzerinde çünkü öyle görünüyor. Tesadüf olamaz. Birazcık burada öznel konuşacağım. Ne zaman ki biz o zaman AK Parti'nin belediyelerinin de bir soruşturma kapsamında haberlerini görürsek o zaman o sürecin adil ve dürüst olduğuna inanabiliriz. Ama şu an dediğim gibi halkımızda da şu anda hani hep böyle sen bizdensin, seni ayıralım ama karşı taraftansın, gel bakalım şöyle düşüncesi oluştuğu için yine genel konuşacağım. Kimseyi üzmesinler. Vallahi zaten ülkede bir adalet yoktu zaten. Yani baştaki de yiyip içiyor sağ olsun. İşçiyi düşünen yok, emekliyi düşünen yok. Hepimiz bir yerde savrulup duruyoruz. Yani zaten adalet şöyle bir şey. Hani adam bir suç işliyor, giriyor içeriye mesela. Hiçbir şey yani tutuklanmadan yargısız hemen bırakıyorlar sokağa. Hemen başka bir suç. Zaten kışın suç işliyorlar. Kışı orada geçiriyorlar. Yazın çıkıyorlar. Yine yaşıyorlar. Yine aynı şekilde. Yani muz cumhuriyetine döndü şu an. Adalet para olmuş. Para varsa cebine atıyorlar. Adalet onlar için olmuş yani. Hani sen ne haldesin, öteki ne halde bakmıyorlar. Herkes perişan yaşıyor vallahi. Dün Ekrem İmamoğlu da bu tutuklamalara tepki gösterdi ve dedi ki eğer Esenyurt ve Beşiktaş üzerinden bana ulaşmaya çalışıyorsanız ve hedefiniz bensem Mert olun, getirin sandığı, yarışalım dedi. Ne söylersin? Yani şöyle söyleyeyim, zaten dediğim gibi her şey ortada, yani çıkarları için içeri alıyorlar. Büyük ihtimal o içeri aldıkları kişi de zıtlaştıkları kişidir. Hani onları yakacak kişilerdir. Onları da yani susturuyorlar bir şekilde. Onaylanacak bir karar değil. İçimden aslında çok ağır şeyler konuşmak geliyor da kontrol ediyorum kendimi. Olmaz bu. Olmaz bu. Bayağı kontrol ettin abi. Evet, çok kontrol ettim. Ben bir sosyalistim çünkü. Silivri'ye gitmek istemiyorum. Oraları bilirim ben. İyi bilirim. Hakikaten iyi bilirim. Kenan Evren döneminden
Onun için yani Şu anki Aristo durum- 2500 yıl önce demiş ki Aristo felsefenin babalarından, idealist felsefenin babalarından bir devlet ya ilimle yönetiliyor ya da zulümle yönetiliyordur demiş. Hala zulümle yönetiliyor bir devlet ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Utanıp çekip gitmeleri lazım ya bu ülkeyi. Yönetemiyorlar ya. Bunca halka yazık ya. Bu insanlar yani yazık kelimesini geri çekiyorum da utanmaları lazım ya. Böyle bir bu çağda bilgi çağında yaşıyoruz ya. Bilgi çağında yaşıyoruz yani. Böyle bir şey olur mu ya? Bu yaşanabilir bir durum değil. Kabullenilebilir bir durum değil. Çünkü Türkiye bütün ölçümler üzerinden düşündüğün zaman bir Avrupa ülkesi. Batı ülkesi. Şimdi bak 40'a yakın Batı ülkesi var. Bizim neremiz Batı? Buralardan da bakmak lazım. Yani hiçbir şey bilmeyen, siyaset bilimi bilmeyen, sosyoloji bilmeyen, siyaset bilimi okumuş olmak gerekmiyor ki. Hakikaten senin bütün normların Batı ölçülerine göre ise 1923'ten sonra arkadaş ayıptır ya biraz benzemeye çalış hiç olmazsa ya. Yoksa çek git ya. Çek git ya bize bu acıyı niye çektiriyorsun? Bize bu zulmü niye yapıyorsun ya? Çek git ya. Bu ülkemizin çok büyük bir insana ihtiyacı var. Ben istiyorum ki Mustafa Kemal Atatürk gibi onun torunlarından birisi gelsin. Ben inanıyorum da çıkacağına. Bu Türk milletine öyle bir ilham katacak, öyle projeler sunacak. Bütün dünya bunu bilecek. Bütün dünyaya barış, sağlık getirecek. Bir insanın çıkacağına inanıyorum inşallah. Daha bir şey diyemiyorum yani. Halimiz belli. Allah yardımcımız olsun. Adaletsizlik çok var. Diz boyu. Diz boyunu da geçti artık. Boyumuzu da aştı. Daha sesimizi çıkartamıyoruz. İnşallah bir gün sesimizi çıkartırız. Özel harekatta görev yaptı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her zaman Türk adaletine güvenmesi gerekir. Doktorlarımıza güvenmesi gerekir. Bu bir gerçektir. Bunu da Mustafa Kemal Atatürk'ümüz söylemiştir. Adalet mutlaka yerini bulacak. Çok haksızlıklar dönüyor. İyi bir şey değil. Çok yanlış bir şey, kötü, çirkin. Ahlaksızlık başka bir şey değil. Ne yapmış adam? Hırsızlık mı yapmış? Niye? Bir adam gibi çağırırsın, mahkemeye verirsin, şey yaparsın, sorgularsın. Varsa herhangi bir şey tamam ama yok yani kötü. Bir sürü insana oy verdiği kişiye sen korna gir, kafasına bastır, şey koy. İnsanlık değil bu. Çirkin ve yanlış. Ekrem İmamoğlu da tepki gösterdi. Siyaset mertçe yapılır. Mert olun, sandığı getirin, hesaplaşalım. Doğrusu o. Ya medeniyet onu gerekiyor, insanlık onu gerektiriyor. Kim seçiliyorsa insanlar saygı duyar, devam eder. Ama yanlış varsa da sorgulaması lazım. Kafatır, kuma gömüp ondan sonra görmezlik gelmek doğru bir şey değil. İmamoğlu haklı ve gelecekte çok iyi başarılı işler yapacağına inanıyorum. Çok büyük bir hata yaptı. Esenler, Bahçelievler. Bunun yanı sıra 3-4 tane ilçe belediyesi gidecek onun karşılığına. Hepsini alacağız. Bu İstanbul'da bir tek belediye kendine bırakmayacağız. Bunu böyle bilsin. Adamın kendi adamlarıydı. Onu oraya şey olarak gönderdiler, piyon olarak. İhale ha, şu ha, fesatlık ha, oyun kendilerin oyunu. O adamların hiçbir suçu da yok. Koysunlar sandı. Ha Özgür Özel her yerde kırmızı at gösteriyor. Biz göstermeyiz. Biz sandığı ne zaman koyarsa meydana kırmızı kartımızı o zaman gösteririz biz. Biz emekliler olarak ben bugün maaş aldım. Yemin ediyorum cebimde o paradan bir tek kuruş kalmadı. Kredi kartı borcuna yatırdım. Kredim vardı 3-5. Bitti. Ondan aldım, ona verdim. Cebime bir tek kuruş koymadım. Gözüne dizine dursun Işık Hanım. Oğlumun dükkanı var. Ben geliyorum. Ufak tefek harçlığımı oradan da alıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Evim kira değil. Evim kira olsa zaten altından kalkamam. Kendi anneni götür çaya at, bir denize at. Yaşayacaksın öyle yaşayacaksın ama ondan iyi yani. Para kendine kalsın. Türkiye ölmüş de ağlayanı yok. Yani o kadar kötü bir durumda herkes. Şimdi ben fazla bir şey diyemem. Bir de beni içeri atarlar. Çünkü düşünce suçlusu olarak atıyorlar içeri adamı. Bir şey demese bile. Nasıl, emekli misiniz? Ben babamdan emekliyim. Nasıl geçinebiliyor? İşte. Ne ölüyoruz ne diriliyoruz. Aldığım yufka şu 50 lira. Vallahi bu milleti bu kadar zor duruma düşürenler rahatsız ediyor. Söz veriyorlar, yapmıyorlar. Yani insanlarla oyun oynuyorlar resmen.
Desteklediniz mi daha önce iktidarı? Ben öyle insanlara günahımı bile vermem. Değil oy vermek, günahımı bile vermem. Günahım bana kalsın. Beşiktaş Belediye Başkanı tutuklanması tamamen hukuka aykırı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta seçilen bir insan, seçilen insan tüm belediyeler için konuşuyorum. Seçilen insanın haklarının gasp edilmesi, kayyum atanması hukuka aykırıdır. Bunu en kötü olan olay ise hukuk adına hukuka aykırı eylemlerin yapılması düzeni bozan bir durumdur ve kesinlikle karşı çıkılması ve sessiz durulmaması gereken bir şeydir. Ekrem İmamoğlu da tepki gösterdi. Eğer Esenyurt ve Beşiktaş üzerinden bana ulaşmaya çalışıyorsanız, hedefiniz bensem, mert olun, getirin sandığı yarışalım dedi. Ne söylersin? Kesinlikle o zaman sandık kurulsun, genel bir oylama yapılsın. Bakalım milletin bundan ne kadar tarafı belli ettiği, ne kadar rahatsız olduğu veya insanların gerçekten bunu isteyip istemediğini belirtmek istemesi. Yani bunu açıklaması iyi olur yani. Bundan başka bir söz yok. Zaten bugün hukuka aykırı olan bir sürü işlem yapılıyor. Yargıtay'la anayasa çelişmesi zaten hukukun tamamen bitmiş duruma olduğu anlamına geliyor. Yani aslında tamamen bizler sadece birbirimize inancımız ya da işte atıyorum değerlerimiz üzerine oynanan siyasetçiler yüzünden bizler bugün ülkenin tüm düzeni bozmuş durumda. Bunu hepimiz yapıyoruz ve buna karşı çıkmıyoruz. Neden? Başkalarına zarar gelir, bana gelmez veya bana dokunmayan yılan bin yaşasın anlamında. Bu ciddi bir durum ve bunun sonuçları hepimizi de etkileyecek. Maalesef bundan hiçbirimiz kurtulamayacağız. Eğer gerçekten yani yapılan bir şey varsa, yanlış bir icraat varsa normal karşılarım. Ama yok haksız yere yapılmışsa yanlış görürüm yani. Önemli olan yani bunu iyice araştırılıp ne kadar doğruluk payı var, ne kadar yanlış bir şey var. Bunu iyice irdelemelidir ki insanlar yani yanıltılmasın yani. Senin partin benim partim değil. Hepimizin partisi olarak görmemiz lazım. Hizmet yapılıyorsa herkes hizmet, parti ayrımı yapılmıyor ki hizmet yapılırken. Ama hizmet yapan kişinin de doğru olmasını isteriz, dürüst olmasını isteriz, hakkıyla işi yapmasını isteriz. Eğer bunlar gerçekten yapıyorlarsa başım üstünde yerler var. Ama yok eğer bir yanlışlar varsa cezalarını çeksinler. Gündeminizde ne var? Vallahi hayat pahalı. Emekliyim ben. Emeklilerin durumu ortada. Yani geçim sıkıntısı bayağı ortada. Şimdi bir de aile yılı çıkardı. Geçen sene emekliler yılıydı, sürünme yılı oldu zaten. Bu sene de aile yılı oldu. Herhalde bu sene de aileler sürünme yılı olacak. Öyle gözüküyor. Çünkü geçinemediğinden dolayı ekonomik sıkıntılar oluyor. Sosyal patlamalar oluyor. İnsanlar cinayet geçiriyor. İnsanlar birbirine o kadar şiddet uyguluyor. Ortalık karıştı yani. Eskiden böyle bir olay olmuyordu. Şimdi bakın ki her gün 3 kişi öldürülüyor, 5 kişi öldürülüyor. Aile içi şiddet oluyor. İntiharlar arttı. Bunun bir sonucu olması. Aynı şekilde yasaklı maddenin kullanımı arttı. İşte 9 yaşına kadar hakikaten gittikçe daha da kötüye gidiyor yani. Yani huzurlu bir ortam yok. Şimdi insanlara bakıyorsun. Yani yüzü gülen insanlar kalmadı. Sırada asık, herkes mutsuz, huzursuz. Niye? Çünkü geçim sıkıntısı var. Geçinemiyor insanlar. Bir çocuk mesela belli bir yaşa geliyor. Evlendirmek istiyorsan evlendiremiyorsun. Bir de çocuk yapın diyorlar. 3 tane çocuk. Bırak 3 çocuğu, bir çocuğa bakma zor şu anda. Gerçekten zor. Boşanmalar arttı. Evlenenlere bakıyorsun. %1 sene gelmeden %60'ı boşanıyor. Bunun bir ilerlesine neden boşanıyor insanlar? Acaba keyfinden boşanıyorlar. Sebeplerini araştırsınlar. Bunlar kendileri de biliyorlar sebeplerini ama sorunun dibine inmiyorlar. Halka bırakmışlar. Ne haliniz varsa görün. Olan bize oluyor yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hayat pahalılığının nedeni olarak pahalı ürün satanları işaret ediyor. Onları boykot edin diyor. Ya tamam boykot edelim. O zaman neden başlayalım önce boykottan? Devletin yapmış olduğu vergi artışları, devletin yapmış olduğu zamları. Önce onları boykot edelim. Muhtemelen gelen bu zam, adam Antalya'dan mal getirecek, burada portakal, meyve, sebze getirecek. Gelen oradan alıyorsa 5 liraya, İstanbul'a gelene kadar oluyor 40 lira 50 lira. Ya bunu bir ara otoyollarda da o kadar soygun düzey var ki, yani sen o zaman halka hizmet etmek istiyorsan, de ki kardeşim meyve, sebze satan halka oradan geldiği zaman vergisi almayacak ya da otoyol ücretlerini almayacağım. Yap bakın o zaman fiyatlar nasıl aşağı iniyor. Sen önce bunu yap. Ondan sonra boykot. Önce dedim ya, önce devletin yapmış olduğu vergiler, zamları boykot etmek lazım. Eğer bunları yaparsak sorunun dibine inmiş oluruz. Yoksa boş konuşur dururuz yani. Şu anda Türkiye'de demokrasiyle yönetilen hiçbir kurumumuz yok. Maalesef kayyumlar, baskılar, bir diktatör rejimle karşı karşıyayız. Esenyurt Belediye Başkanımız, Beşiktaş Belediye Başkanımız, Diyarbakır Belediye Başkanımız, Van Belediye Başkanımız, Mardin Belediye Başkanımız ayrıt etmeksizin doğru işler yapan ve gerçekten halka hizmet eden bütün hizmetkarlar şu anda diskalifiye edilmek isteniyor. Türkiye'de Adaletle Kalkınma Partisi olarak bu sloganla yürüyen hükümetimiz şu anda adaletsizlikle kalkınmanın belgeselini izletiyor halka. Şu anda insanlara şöyle bir bakın, halkın en alt tabakasına artık huzursuzluk nüfuz etmiş şekilde. O yüzden halkın iradesini gasp etme konusu artık normalleşmiş. Cuma namazı çıkışı arkasına camiyi alarak, arbine başörtüler takılarak, Müslümanlığı savunarak gerçekten adaletle kalkınmıyor. Yani insanların demokrasinin rezalet bir şekilde yerlere düştüğünün resmini çekiyoruz şu anda. O yüzden üzülüyorum belediye başkanlarımız için, bakanlarımız için, milletimiz için. Gerçekten halkın artık okuması, bilinçlenmesi ve hükümetin kararlarına saygı duymaması gerekiyor. Yani Müslümanlık ideolojisi ilerleyen bir hükümet şu anda 1100 odalı bir sarayda yaşıyor. Hangi peygamber 1100 odalı sarayda yaşadı? Soruyorum, hangi bakan, hangi peygamber Mercedes arabalarla gezdi? Yani eğer ki Müslümanlıksa,
eğer ki adaletse halkın iradesine saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden insanların daha çok okuyup daha çok bilinçlenip ırksal olarak bölünmemesi gerekiyor. Fikirsel olarak bölünmemesi gerekiyor. Toplumsal olarak barışa hizmet etmemiz gerekiyor. Barışa hizmet etmenin temeli de demokrasidir. Halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanına kayyum atanmasını kesinlikle ama kesinlikle vicdanen reddediyorum. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak, bir Kürt vatandaşı olarak bir Türk belediye başkanını, bir Laz belediye başkanını, bir Ermeni belediye başkanının haksız bir şekilde görevinden alınmasını reddediyorum. Bu şekilde barışı sağlayamayız, bu şekilde beyaz bir dünya çizemeyiz, bu şekilde güzel yerlere gelemeyiz. Eğer hedefiniz bensem, buradan bana ulaşmaya çalışıyorsa iktidar, Mert olun sandığı getirin dedi. Türkiye'de daha önce Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin birçok başkanları tarafından toplumu birleştirme çabaları sağlandı. Bu zaman zaman deneniyor ama sonuçları ortada, belli. Yani bir başarıya ulaşmış değil. Bunun için Ekrem İmamoğlu'nun daha çok bütünleyici bir konuşmaya ihtiyacı var. Daha böyle bölücü değil de, kitlesel değil de aslında Türkiye'nin yani artık yeni birleştirici bir yönetime ihtiyacı var. Bu yönetim dini politikalarla ilerlemediğini gördük. Artık inançları, ırkları ve kitleleri bölerek değil, bütünleştirerek bir yönetim şekli uygulanması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun sadece işte getirin sandığı seçelim demesini çok samimi bulmuyorum. Çünkü politikaları gerçekten halka teneffüs etmiş değil. Pratikte hani bir şeyler yoluna girmiş değil. Ya yani elle tutulur, gözle görülebilir bir şeyler yapması gerekiyor. Belediye başkanına burada kayyum atanıyor. Esenyurt'ta veya işte Beşiktaş Belediye Başkanı'na kayyum atanıyor. Şu anda bir çağrı yapılsa DEM Parti ve bütün milletvekillerinin gidip orada polis barikatlarının önüne yığılacağına adım gibi eminim. Ama biz Ekrem İmamoğlu'nu Van'da görmedik. Biz Ekrem İmamoğlu'nu Diyarbakır'da görmedik. Evet, birkaç konuşmasına katılıyorlar. Buradan birkaç destek açıklaması yapıyorlar. Ama evet, Mardin'e gitti. İşte bunu yüzeysel olarak kendi kitlesine zarar vermeden yapmaya çalışıyorlar. Söylemek istediğim, bütün kitlelerin arasındaki ayrımı kaldırmaları gerekiyor. Devlet dili barıştırıcı olmalı, bölücü değil. Devlet dili bir kitleye hitap etmemeli. Devlet dili gerçekten ama gerçekten sadece Kürt'e, Türkiye, Laz'a, işte Ermeniye, Müslümana, ateiste hitap etmemeli. Bütünleyici bir devlet olmalı ve artık bence insanları olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Yani Kürt'e evet ben gerçekten bir Kürdüm diyebilmeli ya da işte Laz ben bir Laz'ım diyebilmeli. Ya bir Ermeni artık öcü gibi göstermememiz gerekiyor. Biz Süryani'yi bir Ermeni'yi öcü gibi gösterip kalkıp Türkiye'de Amerikan üsleri kurmak ya da İsrail üsleri kurmak, biz dini politikalarla ilerliyoruz deyip kendi çıkarlarıyla ilerlemek gerçekten iyi bir sonuçlar vermiyor. İşte görüyoruz, halk rahat bir şekilde nefes alamıyor, gençler evlenemiyor, emekliler geçinemiyor, işçi 12-13 saat çalışıyor, mutlu değil, trafikte insanlar birbirini öldürüyorlar. Görüyoruz gerçekten motorlu ve otomobil sürücüleri bile birbiriyle kutuplaşmış durumda. Eskiden baktığımız zaman Kürtle Türk kavgası vardı, işte efendime söyleyeyim Çerkes Alevi tartışması vardı. Bugün baktığımız zaman bu devlet dili öyle bir kutuplaştırmış ki insanları, herkes ama herkesin bir problemi var. Bu yoksulluğu bölünmeyle yönetiyorlar. Artık buna kanaat getiriyoruz. Bu yüzden gençlerimizin, insanlarımızın, yaşlılarımızın okuması gerekiyor. Özellikle buradan ben Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Türkleri gerçekten itileyici ve dışlayıcı davranışlarda bulunmamaları gerekiyor. Onlara doğruları gösterip gerçekten bu ülkede bir Kürt sorunu olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bu şekilde Esenyurt Belediye Başkanı'nın hakkını da savunuruz. Beşiktaş Belediye Başkanı'nın hakkını da savunuruz. Ekrem İmamoğlu'nu da savunuruz ki görüldü, tarihte görülmemiş bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na bütün Güneydoğu oy verdi. Yani biz gerçekten bu ülkede insanları olduğu gibi kabul ettiğimizde bir şeyler başarıldığını gördük. Halihazırda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde bütün Kürt halkı gidip oy verdi. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nu eğer bütünleyici bir dil kullanırsa, Kürt'ü Kürt olduğu gibi, Ermeni'yi Ermeni gibi, Laz'ı Laz gibi kabul ederse evet gerçekten bu ülkede güzel şeyler başaracağına eminim. Yani bugün bir belediye başkanı seçiliyorsa, halkın seçtiği bir belediye başkanına sen nasıl kayyum atarsın? Kayyum atanmadı da hani tutuklandı. Ya işte kayyum atacak abi ya. Kayyum atacak. Bugün Esenyurt Belediye Başkanı. Her türlü şey var yani. Bence yanlış bir şey bunlar. Doğru bulmuyorum bunu. Hükümet diyor ki bunlar yolsuzluk yapıyor, çalıyor. Ya en büyük çalan zaten hükümet kendisi çalıyor. Bir kendi içine bir girsin bakalım. Kendi belediyelerinde bir baksın bakalım. Bugün ben Vanlıyım. Van Belediye Başkanı mesela bugün Van Belediye Başkanı ben seçmişim. Kalkmış diyor ki işte suçu var, bilmem neyi var. AK Parti'ye vereceğim. Ya benim seçtiğim belediye başkanı sen nasıl kendi partine veriyorsun ki?
Yani zar zor şu anda durmuş. Mardin Belediye Başkanı kayyum atılmış. Niye kayyum atıyorsun? Ahmet Türk'ü biliyorsunuz. Ahmet Türk dünyaca tanınan bir vekil yani. Belediye başkanı seçmiş, halk seçmiş bunu. Bugün kalkıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz. Madem suçu var, YSK neden bunu seçiyor? Neden hak veriyor? Hak veriyor. Ondan sonra 3 ay, 5 ay, 1 ay sonra, 1 yıl sonra gelip kayyum atıyor. Yanlış bir şey bence bu. Zoruna gidiyor, hükümetin zoruna gidiyor. Alamadığı yerleri zoruna gidiyor. Bir bahane buluyor. Acaba ben burayı nasıl alayım? Nasıl buna bir yer koyayım? Bahane buluyor. Bence yanlış bir şey bu. Ekrem İmamoğlu da dün tepki gösterdi. Esenyurt, Beşiktaş üzerinden bana ulaşmaya çalışıyorsanız ve hedefiniz bensem mert olun, getirin sandığı, yarışalım dedi. Siz ne söylersiniz? Şu anda bence de yani şu anda hedefte İmamoğlu var. Zaten 2 dönemdir İstanbul'u alamıyor ki çok şükür alamıyor. Hedefte şu anda bence de İmamoğlu var. Çünkü yavaş yavaş gidiyor. Bugün İstanbul'da ne kadar CHP'ye ait belediyeler varsa yavaş yavaş gidiyor. Bugün Esenyurt, yarın Beşiktaş, öbür gün Bahçelievler, ertesi gün işte ne bileyim alır yani. Bence hükümetin yaptığı yanlış. Hükümet kendi içinde, kendi partisinde, kendi aldığı belediyelerde yani ben açık söyleyeyim çaldı, kendi yandaşına verdiği ihaleler, bütün her şeyi kendi yandaşlarına veriyor. Yani çalan en büyük şu anda hükümet. Tamam bugün mesela Beşiktaş Belediye Başkanı'na yolsuzluk yapmış bilmiyorum. Adam ihaleye girmiş, ihaleyi kazanmış. Veyahut da akrabası kazanmış. Veyahut da illaki birisine verecek. Zaten burada ne diyeyim tabiatın bir kanunu yani. Bugün ben belediye başkanı olayım. Ben de kendi halkıma veririm. Kendi çevreme veririm. Kendi şeyime veririm. Ama böyle bir şey var. Şimdi kendi yandaşına vermişsin. Ki senin yandaşın kazanıyor bir şey demiyorsun. Ama öbürünün adam oldu mu kazandı mı yok yolsuzluk yapıyor. Muhalefet de diyor ki aynı iş adamı zaten AK Partili belediyelerden ve kamudan da ihale alıyor diyor. Evet. Ya bu siyaset çok derin bir şey. Yani o kadar derin bir şey ki kime güveneceksin bilmiyorsun. Yani kime güveneceksin abi? Ben SHP'sinden, CHP'sinden, Anavatan'dan hep bütün partiyi görmüşüm. Yani hepsi de çalıyor abi. Yani doğru düzgün bir belediye başkanı, doğru düzgün bir başkan veya da cumhurbaşkanı veya da başbakan bu ülkeye gelmedi. Hepsi çıkarı peşinde abi. Hepsi de çalıyor. Kimse de kusura bakmaz. Vallahi ne düşünebiliriz? Yani bu artık güncel bir hareket oldu. Yani haksız, yersiz yani söyleyecek bir şey bulamıyor insan. Hakkın, hukukun, adaletin olmadığı ve bugün sıranın kimde olacağının belli olmadığı günler. Yani karanlık günler ne yazık ki. Ekrem İmamoğlu da tepki gösterdi karara. Dedi ki yani eğer hedefiniz bensem ve bana ulaşmak istiyorsanız mert olun, sandığı getirin, yarışalım şeklinde bir açıklama yaptı. Çok olumluydu. Galiba onun üzerine oynanıyor zaten oyun. Yani ileride aday olmaması yönünde. Olumlu ve haklı Ekrem İmamoğlu. Bence aday da olmalı zaten. Aday olması madem engellenmek isteniyor, aday olmalı, aday gösterilmeli. Ekrem İmamoğlu tabii bu konuya sahip çıkacak. Üstelik Belediyeler Birliği Başkanı çıkacak ve haklı bir dava. Onun üzerine oynanıyor oyunlarda. Ne yazık ki böyle. Emekliyim. Emekli. Nasıl geçinebiliyor musunuz? Ben burada çalıştım. Emekliyim Bakırköy'de. 2009'da emekli oldum. Emekliyim işte. Normal yetmiyor ama idare ediyoruz. Ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Ne yapalım? En düşük emekli maaşı 14.460. Aynen öyle alıyorum. Öyle arıyorum ama ev kirası şuydu buydu, elektrik, su, doğalgaz, cep telefonu parası gidiyor yani. Hayat pahalı mı sizin için? Tabii canım eskisi gibi değil. Eskiden iyiydi yani maaşımız yetiyordu. Ama şimdi tabii devir değişti diyorum ya. Zorlanıyoruz tabii. Marketlere bir çare bulunsa çok güzel olacak. Marketlere Gitmeyin o marketlere diyor. gitmesen şimdi ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Onu devlet etmesi lazım, organize etmesi lazım. Bunları çoklarını göreceğiz. Bunlar ilk olan olaylar yani. Bu bir iki böyle devam ediyor yani. Bu devam eder böylece. Tutuklanması iyi bir şey değil yani bana göre. Evet. Neden oluyor sizce bunlar? Vallahi bilemem yani. Devlet yönetimden sıkıntı. Yani daha önce de böyle bir şeyler yoktu. Ülkede hiç böyle bir şey yaşanmadı. Ben mesela 76 yaşındayım. Yani ben böyle bir şeyin hiç yaşandığını görmedim bu ülkede. Yani bugünkü şartlarda işte böyle yaşam. Peki nasıl sizce yaşam Türkiye'de şu an? İşte göz önünde bütün insanlar gözüküyor. Yani bakarak geçiyor. Yani kimse bir şey alacağı da falan yoktur yani. Yaşam böyle bir şey. Yani ne verdi ki ne alınsın mesela. Yani 14 bin lira mesela emekli zam verildi.
Bu insanlar neyle geçiniyorlar? Yani nasıl geçiniyorlar bu insanlar? Emekliyi ezdirmem diyor. Nasıl ezdirmiyor yani emekliyi? Asgari ücrete %30 zam verdi. Bugün neye gidersen git hiç 50 lira 100 liradan aşağı bir şey yok. Yani bence toplum nasıl yaşıyor biliyor musunuz? Yani eskide o köylerde sinekler vardı, yaşıyordu. Toplanıyordular atın arkasına. Yaşayan. Bizde öyle bir yaşam var bizlerde de. Biz sadece bir insan gibi yaşamayı öğrenmedik. Biz insan gibi yaşayalım evvela. Siz hayat pahalılığından şikayet ediyorsunuz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan hayat pahalılığının sebebi olarak pahalı ürün satanları işaret etti ve boykot çağrısı Kim yaptı. onları denetleyecek? Ben mi denetleyeceğim? O zaman devlet olarak onları denetlesin. Devlet denetleyecek onları. Yani herkes kendi başına madem böyle bir şey. Ya yok öyle bir şey. Ya marketlere giriyorsun içeri. 5 dakikada etiket değişiyorlar. Yani bunu onlar yapıyorlar diyelim ki devlet de bunları denetlesin. Yasaklar ülkesi olmaktan bir kere hoşlanmıyorum. Net. Kurallar ülkesi olmaktan hoşlanıyorum ama yasaklar ülkesi olmaktan hoşlanmıyorum. Fikir özgürlüğüne de özgürlüğü konusunda da nasıl baktığına bağlı. Herkes kafasına göre serbest atış poligonu gibi bu ülkede böyle fikir özgürlüğü diye bir şeyler de söyleyemez. Çünkü çoğu zırvalık oluyor fikir özgürlüğü adı altında. Ama kimseyi de parmaklıklar arasında şu ya da bunu düşündü diye koyamazsınız. Çünkü koyduğunuz şey beyni olmuyor yani. O yine düşündüğü şeyi düşünmeye devam ediyor. Yani genel perspektifte bakış açım bu. Beşiktaş Belediye Başkanı ne yapmış ki? Bir bilgi alayım da ona göre yorum yapayım. İddia şu, İddia nedir? bir iş adamı, soruşturma konusu, İhsan Aktaş isimli bir iş adamı belediyenin ihale süreçlerine işte rüşvet vererek etkide bulunuyor. Yani bunu sorgularsan her yerden her şey çıkabilir ki. Yani ciddi anlamda bir denetimse bu, koskoca bir ülkede bir sürü belediyesi olan bir ülkede yani bir sürü büyük şehri olan bir yerde bir tek belediyede çıkmaz ki bu sıkıntı. Birçok yerde çıkabilir. Bu da objektif ne kadar olunduğuyla ilgili bir ipucu verir bize. Tamamıyla siyasi bir soru oldu bu belki ama benim cevabım da siyasi olsun o halde. Bence bu ülkede her platformda bir denetime gidilmeli. Yani sadece siyasi mecrada değil. Oradan baktığın zaman zaten çok pardon ama balığa baştan bakmak lazım yani. Koku nereden geliyor? Bizim bir de ülkede şey de var. Ben ondan da hoşlanmıyorum. Şimdi ben bir halkım. Bir şekilde rica ettiniz, durdurdunuz, sorular soruyorsunuz. Ben çok fazla böyle bu ülkeyi ben sevmiyorum. Ben bu ülkeden bir an önce gideceğim. Amerika'ya gideceğim, Avrupa'ya gideceğim bilmem. Orada kimse bizi kucak açmış beklemiyor. Kusura bakmasınlar. Bir turistik gezi için bile gittiğimizde hemen bunalıp ülkeme dönmek istiyorum. Yani yanı başımızda, sağımızda, solumuzda, üstümüzde, altımızda olanlara bakıp hala yani bu ülkeden yani bir ülkemiz, bir ulus, bir ulusuz, bir toprağımız, vatanımız, bayrağımız var iyi kötü. Ya bunlar için mutluluk duyup şükretmeliyiz. Ne kadar çok üzülebilecek daha fazla acılar var iki tarafımızda. Biz hala şımarıkça oraya gidelim, buraya gidelim. Bu ülkeden nefret ediyorum mavalları atıyoruz. Kimin neyi eksik bu ülkede? Hiç kimsenin hiçbir şey eksik değil. Tek sorun ekonomik olarak tabii ki darda olunabilir. Bu küresel bir sıkıntı var zaten. Dünyada var yani bu. Kendi ülkemiz için de tamam ekonomik sıkıntılar var. Çözülmesi konusunda halis niyetler güdüldüğünü umuyorum. Çözüm ne? Ya ben şunu söylüyorum. Eğer bir sorundan bahsediyorsak o soruna bir çözüm önerisiyle gideceksek okey ama bir sorundan bahsederken bu ülke şöyle bu ülke böyle derken eğer cebimizde bir çözüm önerimiz de yoksa o sorunun bir parçasısınız demektir sizde. Burada da muhalefetten bahsediyorum. İktidarlar gelir geçer bana göre. Ben hiçbir iktidarı yanlısı da değilim, de değilim. İktidarlar gelir geçer ama devlettir vaki olan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin derdinde bir vatandaşım. Dolayısıyla bu ülke hepimizin. Önce böyle bakmalıyız. Kaçmakla, göçmekle, eleştirmekle, vurabalıya olmaz. Hiç kimsenin şahsi malı değil. Şahıslara saldırarak da bu bir eleştiri olmaz. Doğru, objektif, güzel bir eleştiri bizi bir yerlere taşıyabilmeli. Laf olsun, lafı sağında döv laftır yine. Harekete geçmeliyiz. Eylem her şeydir. Dolayısıyla sevmekle başlayıp çözüm üretmekle devam edip sonuç odaklı olmalıyız. Bu bireysellikten başlayıp toplumsallaşmalı daha sonra da daha üst mercilerle devam etmeli diye düşünüyorum. Böyle düşünüyorum. Tam da bu noktada Ekrem İmamoğlu da Rıza Akpolat'ın gözaltına alınmasına tepki gösterdi ve dedi ki eğer Esenyurt'tan başlayıp oradan Beşiktaş'a uzanıp hedefiniz bensem ve bana ulaşmaya çalışıyorsanız mert olun,
koyun sandığı yarışalım şeklinde bir açıklama yaptı. Bu konuda ne söylersiniz? Yani al birini vur ötekini diyorum ya. Kızdığım şeyler var. Yani dolayısıyla burada bir taraf değilim. Onlar yapmışsa iyi ki yapmış demiyorum. Bunlar itiraz ediyorsa itiraz etmeli, hakkıdır demiyorum. Burada bence daha böyle çok boyutlu ve geniş bir bilgiyle konuşulabilecek konular bunlar. Ben ne adaletin bir tarafındayım, ne olayı biliyorum. Yapanlar ne nedenle, yapılanlar ne nedenle hiçbir şey bilmediğim için yani bilgi güçtür. Bu konuda bilgi sahibi olarak konuşabiliriz ancak. Ama ben genel olarak Türkiye'nin hem siyasi platformda hem de yani genel olarak ülkece bir vatandaş olarak yorumumu yaptım ama direkt spesifik bu konuda bir yorum bekliyorsanız benden burada bilgi sahibi olmam lazım. İnanın hiçbir bilgi sahibi değilim ama konuşmamın başında söyledim. Yasaklar, şunlar, bunlar, onlarla yürümez bu tekne. Yani olabildiği kadar daha böyle demokrat, daha böyle hani var ya ağızlara pelesenk olmuş ama içi boşaltılmış kavramlar, demokrasi gibi, özgürlük gibi, adalet gibi, o gibi, bu gibi, o içi boşaltılmış kavram, Atatürkçülük gibi, Kemalizm gibi. Yani bazı kelimeler önemli, çok önemli, bizi biz yapan kavramlarken içi boşaltıldı bu ülkede. Herkes her şeyi biliyor ama yanlış biliyor. Öyle bir durumdayız maalesef. Adalet tek bir kamu kurum kuruluş için veya şahıs için veya olay için olmaz. Denetim de böyle. Yani çok geniş bir perspektiften bu işe girmek lazım. Giriliyorsa da. En baştan zaten kayyum atamaları tamamen saçma bir şey. Her belediye başkanı için aynı şey geçerli. Zaten belediye başkanından müracaat öncesi bir sicil araştırması 7 cezine kadar yapılıyor. Seçimden sonra belediye başkanlarını almak, görevden almak, yerlerine kayyum atamak ve benzeri konular direkt hani bir diktatörün yapacağı şeyler bunlar. Zaten gerekli kontroller yapılıyor, gerekli soruşturmalar yapılıyor, gerekli araştırmalar yapılıyor. Ondan sonra milletin iradesine el koymak. Başka bir şey değil yani kısacası. Valla Türkiye'nin genelinde bir belediye başkanlarında haksızlık oluyor. Genelde Güneydoğu'da en çok haksızlık yani. Benim aklıma gelen bunlardır. Hukuki değil, siyasi olarak görüyorum. Muhalefet de tepki gösteriyor. Diyor ki yani aynı iş adamı AK Partili belediyelerden de ihale aldı diyor. Doğrudur o. Yani tepki biraz pasif kaldı. Daha etkin bir tepki göstermeleri gerekiyor. Ne yapması lazım sizce ana muhalefet partisinde? Sokaklara inecek, halkı biraz sokaklara dökecek, mitingler yapacak. Ya bugünkü mücadelesi biraz pasif yani. Çok üzgünüm. Bu bir demokrasi çirkinliğidir. Halka seçilmiş bir insanın hukuki boyutu ne olduğunu tabii biz bilmiyoruz. Ama bu şekilde tutuklaması, yargılanması, yani kamuoyunun önünde küçük düşürmesi, gece evinde olmadığı halde olmuş gibi baskı yapıp da alması çok çirkin bir şeydi bence. Yani o şekilde değerlendiriyorum. Ama hukuki açısından ne olduğunu biz bilemiyoruz. Taktik kamuoyundur, yapacak bir şey yok. Ben Beşiktaş'ta oturuyorum. Çok iyi bir insan olduğunu biliyorum. Bize karşı iyi, başka bir şey bildiğim yok yani. Başarılı buluyorum. Başka bir şey bilmiyorum.